naimbag nga oras mo kabsat. Pagyamanan tayo manan iti Apo. Tanikan tayo manan iti gundaway nga mangadal ka dagiti sasao na. Kat sumagmamano lang nga aldawan. Awan sa tisang nga pulong aldawan kat Christmasan. Yeah? So praise God. Nakadanon tayo. Malpas man iti daytoyen atawan. Kat pagyamanan tayo iti Apo. Kat iti adal tayo kakabsat kat naala iti Pause for Power by Warren Wiersbe kan iti libro agad adalan tayo kat iti umuna a Pedro. So mapantay nga ro din iti scripture reading tayo. Makita iti 1 Peter chapter 3 verse 8 to 12. Okay, ibasa man kada kayo kakabsat. Kunana kamaudyanan na agmay sakay iti panunot ken rikna. Agiinnayat kayo akas agkakabsat. Mananga asi kuma ti tunggal maysa ket saan kayo nga agpalpalangguad. Diyo balsen dagiti agaramid kada kayo iti dakas, diyo ilunod dagiti mangilunod kada kayo. Dawaten nyo kit di abindisyonan ida ti Diyos, agsipod ta idi ayaban na kayo ti Diyos, inkarina abindisyonan na kayo. Kasko na tinasantuan asurat, siya sinuman nga agtarigagay iti naragsak ken narang aya panagbiag, masapul saan mamadpadakes, saan nga agulbod, adaywan na ti dakes ket agaramid iti naimbag. Biruken na iti kapya iti amin a kabaelan na. Tasi iimatang ti Apo kadagiti nalinteg ket dengdenggen na dagiti kararagda. Ngem busuren na dagiti agaramid iti dakes. Amen. Dayta ti scripture reading tayo kakabsat. Ket iti titulo nga rod iti adal tayo itangal daw ket kunana panangibales a pagpilyan. Ayan. So kasano tayo magibalbalas so no kasano tayo nga mangsubsubad. Ayan. Okay. So kas may isa nga tao agbibiyag tayo iti talo nga klase iti tukad iti panangibalas. Okay? Mununa, mabalin tayong agaramid wenno sumubad iti dakes. Gapu iti inaramid da kada tayo kinaimbag. Ato yun ti kadadaksan nga kabsatan niya. Diya nga inikanda ka nga ro ti pagsaya atam, pakabindisyonam, pakalag-anam, ngam ti insubad mo, iti kabsat mo, wano sinuman day ta nga tao ket imbis nga nasaya at sinubadampay iti anya. Maday. Dato yun kabsat iti kadadaksan nga amo konta. Iti daytoy gamin nga panangsubad ket aramid daytoy iti kabusor saan nga usto daytoy nga klase. May kadua kabsat. Di sumubad ka iti nasayaat para iti nasayaat wenno sumubad ka lang ti dakes no inikanda ka ti dakes. Daytoy atukad ket kadawyan nga aramid iti tao. So kasla bagbaga ngay kakabsat nga no anya tratom kanyak isumot ti itratok ken ka. Di ba? Siguro nang nangyagyo dayto yan. Oray nabasbasa yo pay siguro dayto yan kadagiti na i-post ijay Facebook. Saan ka di? Wenno iti maudi may katlo kunana subadam tinasayaat dagiti inaramid daken ka nga dakes. Datoy ket gitukad nga na Diyosan. Okay? No panpanunutan tayo iti inaramid ni Apo tayo nga Jesus. Isuna iti perpekto nga ehemplo iti daytoy a panangibalas. Saan ka di kakabsat? Nagpintasa niya. Kunana iti 1 Peter, kita antay man kakabsat, ijay chapter 2, verse 21 to 23. Okay, panagnikantay lang niya, kunana dito'y gamin. Daytoy tinangayaban ti Diyos kada kayo, agsipod ta nagsagaba ni Kristo, gapo kada kayo, ket nangibati iti pagulidanan, tapno suruten yo ti tugot na. Saan ang nagbasol, awan ti insawang na akinaulbod, idi nalalais saan anang lais, idi nagsagaba saan anang mutbuteng, nagtalagkit di iti Diyos, ti nalinteg nga ukom. Diba? So, kas Kristiyano nga naayat, saan tayo nga sumubad kuma
iti mata ti mata, ken ngipen ti ngipen. Mabasa tayo dati Matthew chapter 5, kakabsat 38 to 48. Daytoy gamin ti batayan iti hustisya. Masla ko mano no dati nagbasulam ada ti karampatang na nga subad met nya ada iti maited king ka nga pataw nga bayadam. Ayan, wano kunwari may kulong ka no kasjay man iti kay batugan jay naramid mo. Masapul ngagtignay tayo, maibatay nga rod kuma iti asi. Ngamin, isut inawat tayo ti Diyos. Saan ka di? Naasyan iti Diyos kada tayo. Asi ti inted na kada tayo. Kat uray da tayo, agtignay tayo, babaan iti asi. Mapalagi pantay kuma, akanain kakabsat. Nga idisimurot tayo, kan naawagan tayo a Kristiyano, masapul tayo nga mangtulong, masapol tayo nga agiin nayat. Uray pa'y kadagiti mang busbusor kada tayo. Amok ka narigat, amok nga kasla imposible. Ngamga po ta isot imbaga iti Diyos kada tayo, masapol tayo nga surutan. Ta isot na ngayaban iti Diyos kada tayo. Apaya, kuna na ngamin, di ba, ginabasa tayo tatay, inayaban na tayo, kat mga tagikwa tayo iti bindisyon. Dagiti mapadpadasan tayo nga panangidadanas itata. Ket mangnaynayon pay iti matagikwa tayo a bendisyon. Especially kakabsat into no agawid tayo iti agnanayon a pagnaedan tayo. Ngem numampay adayo pay dijay uray pay itata. Addaan tayo ti bendisyon no masurusuro tayo nga kaasyan ken ayaten uray pay dagiti tattao nga mangidadadanas kada tayo. Babaan ti panangibingay tayo ti bendisyon kadakwada adda nga mabinbindisyonan tayo. Inkari ti Apo dayta kakabsat. Iti panangidadadanas da kada tayo ket mapagbalbalin anaba nang iti na espirituan wenno pamati tayo nga sumursurot kini Kristo. Dagiti imuna a Kristiyano idi kakabsat, dagiti martir, dagiti sasanto. Wano di bagbaga tayo nga banwar, wano hero kadagiti nagkauna nga Kristiyano idi. Amuda daytoy kakabsat ket mapaneknekanda babaen. Iti biyagda ket mabasbasa tayo. Itata. Kabsat ko pilyan tay kuma. No anya iti usto apa nangibales nya. Iti panangibales kuma, iti ayat, ti siya sinuman. Uray pay, kadagiti tattao, nga mangidadadanes, wano mang busbusor kada tayo. Amen? So, agyaman tayo ti Apo. Mapantay nga rodan iti aplikasyon, nakabsat. Kat adadagiti sumagmamano nga questions dito'y nga pagsasaritaan tayo. Kung natin una, ada ka di tao nga ingga na tatta, ket saan unay nga nasaya at iti relasyon mo wano jingi panaki tinunos mo hangkay agtunos. Yan. Anya nga tati mabalin mo nga aramiden tapno agtunos kayo wano mapapintas man lang kuma iti relasyon mo iti dayta nga tao. Okay? May kadwa kas namati ken Kristo. Kasano tayo nga ta nga ayaten dagiti mangbusbusor iti pamati tayo. Okay? So, anya nga tati aramiden tayo kas may nga church. Ayan, kadagiti tattao nga kakastoy. Iti maudi, anya nga ta dagiti ugali nga masapol tayo nga ikaten. Tapno posible iti panagayat tayo kadagiti kabusor tayo. Anya dagiti masapol tayo nga ikaten kakabsat. Amen? So amok nga narigat iti mang agayat iti kabusor tada ito'y kasla dato yung ti karirigatan nga mabalintay nga aramiden nga magbalin a posible da ito'y babaan iti panamati tayo kini Apo tayo nga Jesus. Mapantay nga rod kakabsat iti panagkararan. Apo agyaman kami iti daytoy nga adal. Suruan na kami o Diyos ta amuming narigat unay iti mangayat
kadagiti kabusor wenno dagiti nangaramid kada kami iti saan nga nasayaat. Pilyen mi kuma o Diyos nga mangsubad iti nasayaat. Uray pay kadagiti tattao nga mangidaddadanas kan mangbusbusor kada kami. Surwam o Diyos ti puso mi amam makawan kan agbalin nga naasi. Kat apo ited mo kuma kada kami iti pudno a panagayat. Iti panangipakita o Diyos iti pudno a panangaasi. Kadagiti tattao kas iti panagkitam idi apo kada kami. Pakawanen na kami o Diyos kadagiti naaramidan mi adakas. Ken masursuro mi kuma saan lang kas may sa atao no ti intero nga church mi Lord God, ti intero nga kabsat mi nga agayat uray pay kadagiti saan nga mangayat iti pamati mi ken ka. O apo, tulungan na kami o Diyos ket iti inaldaw suruan na kami iti pudno a panagayat uray pay kadagiti mangbusbusor kada kami. O Diyos, at yaman kami kadagiti sasaom kan iti pamalagip mo manen kada kami. Dati ti kararag mi. In Jesus' name, Amen.